1900-kkut aallartilerneranni kalaallini tarnikkut anersaakkullu Europamiunngorsaaneq erserpoq kalaallit qallunaanut naligiissitaajumalermata. Naligiissitaajumaneq kiisa suni tamani atuutileriartorpoq. Kalaallit Europamiorpasissumik isummertartut nuimanerit kissaatigileriartorpaat kalaallit naleqassutsimikkut danskisut isigineqassasut. Tamatumani pissutaavoq kalaallit misigisimagamik nunaminni minnerusutut nalikinnerusutullu pineqarlutik. Taavalu ineriartornikkut nallersuussinnaanatik ineriartornerlu arriippallaartoq. Kalaallit taakku misigisamit taamaattumit peerumallutik kissaatigiartuinnalerpaat qallunaat oqaasii kulturiallu kalaallinit pigiliukkiartorneqassasut. Isumaqarput taamatut pigiliussinermi ajornartorsiut misigisapalaarlu anigorneqarsinnaasut. Aaqqiiniarneq taamatut ittoq paasiniassagutsigu qallunaat nunatsinnik nunasiaateqarnerat taavalu nunasiaateqartut kalaallillu akunnerminni atassuteqaqatigiinnerat qiviartariaqarparput. Imaappormi nunasiaateqartut taakkuusimammata isummanik pissutsinillu namminneq piminnik atuutsitsiniartuusut isumaqartullu nunasiaataasut imminermisut paasinnittaasaqarlutik ineriartortitseqataasussat. Taamaalinerani ilaatigut kalaallinit allaat oqaatigineqartalerpoq kalaallit kultureqanngitsuusut. Tassami Europamiut imminnut siuarsimasorsuusutut eqqarsarnerminni taamatut oqalummata. Piniarnermik inuussutissarsiuteqarneq kultureqannginnertut isigineqartalerpoq. Soorlu 1916-imi ajoqiuneq Hans Hansen danskinit taavalu Knud Rasmussenip eqqarsartarneranit sunnigaalluni kalaaliussuseq inuussutissarsiutillu eqqartorlugit imatut oqarmat. Immikkut inuussutissarsiuteqanngilluinnarpugut. Tamanna takussavarput inuppassuit kultureqanngitsut ileqqui piniaasiallu atuarlugu. Tamarmik piniarneq inuussutissarsiutigaat qanga Europamiut, maanna Afrikamiut, Australiamiut, Amerikallu inutoqaasa ilaasa, Asiallu inuppassuisa ilaasa. Kalaallillu kultureqanngitsut taamaapput. Allatut ajoramik pileqqaat siumukarsimanngitsut, tassa piat piniartuuneq. Kalaaliussutaanngilaq inuiaqatigiillutali kulturilinnut ilaannginnitsinnut ersernerинnaavoq. Issuaaneq ersersitsivoq kalaallit ilaannit Europamiut silarsuaat ineriartornermullu kulturimullu eqqarsartarnerat tiguneqarsimammat, eqqarsaatillu taamaattut kalaallini atuukkiartulersimanerannik. Eqqarsartarneq taama ittoq siullermik takuarput Knud Rasmussenip inuiaat Europamiuunngitsut eqqartortillugit ineriartornerup ilusaa nassuiarmagu. 1913-imi Knud Rasmussen atuakkiorpoq taaguuteqartumik Silarsuarmiulersaarutit. Tassani ilaatigut oqaatigaa ineriartorneq tassaasoq sunaluunniit mikisumit ataanit aallartittartoq, qullariartorlunilu annertuunngoriartortartoq. Kulturi immikkoortunut agguluppaa oqarluni inuiaat allerpaamiittut tassaasut kultureqanngitsut, qullasinnequlaartumiittut kultureqariartortunik taasat, qullerpaasumiittullu tassaasut Europamiutut kulturillit. Taamatut kulturimik eqqartuinermini kalaallit eqqarsalersippai kulturimi anguniagaasussaq tassaasoq Europamiut kulturiat. Tassani siunertaraa kalaallit aqqut ajunnginnerpaaq atussagaat tassaasorlu qallunaat ineriartortitsinerat. Taamaalinerani kalaallit kulturikkut majorsaarumallersinneqarput anguniarneqaleriartulerporlu qallunaat kulturiannik pigiliussiartornissaq. Allatut oqaatigalugu kalaallit kultureqalerusukkamik qallunaat silarsuaat iserfigiartussagaat kalaallillu qallunaat sulineranni peqataaleriartussasut. 1946-mi landsrådip ataatsimiinnerani oqaluuserisassat ilagaat kalaallit qallunaallu annerusumik naligiissitaalernissaat qanoq ililluni pisinnaanersoq eqqartorneqartussanngorluni. Isumaliutissiissummi 1946-meersumi ilaatigut kissaatigineqarsimavoq landsrådip eqqartussagaa qallunaat pitsaanerusumik atugaqartitaanerat sutigut equngassuteqarnersoq. Tunngavilersugaasumillu ilumut isornartorsiorneqarsinnaanersoq. Taamaalinerani landsrådip taamaallaat uparuarpaa qallunaat niuertarfinni pisiassat ilaat eqqarsaatigalugit immikkut salliutinneqarlutik pineqartarmata. Taavalu allatsitassanik 10 procentimik akiliinikinnerullutik nioqqutissanik tikisitsisinnaanerat eqqaallugu. Aammattaaq uparuarneqarpoq Hannilip akiligaanik angerlarsimaffimminni suliassanik sulisitsisarnerat. Isumaliutissiissummi 1946-minngaanneersumi oqaatigineqarpoq kalaallit isumaqatiginninniartutut aallartitaasa qallunaat inatsisaasa kalaallinut atuutilersinneqarnissaat kissaatigisimanngikkakkaat oqarlutillu tamanna kalaallit soqutigisaannut naapertuutissanngitsoq. Hans Hedtofti 1948-mi nunatsinniinnermini tamanna uterfigaa oqarluni piffissami kingulliunerusumi Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu eqqartorneqariartuinnartoq tassaasoq apeqqut kalaallit qallunaanut naligiissitaanissaannut tunngasoq. Apeqqummut tassunga Gerhard Egede landsrådi sinnerlugu akissuteqarnermini oqaatigaa qallunaat inatsisaat Kalaallit Nunaanni atortissallugit naleqqutinngitsut. Annermik pineqaatissiisarnermut inatsit. Kisiannili landsrådip oqaatiginngitsoorusunngikkaa pingaaruteqartorujussuusoq aqqummik ujarlernissaq qallunaat kalaallillu assigiinngitsunik atugaqartitaanerat inatsisitigullu inissisimanerat nalimmassarniassallugu. Landsrådit ataatsimoorlutik 1945-mi ataatsimiinnerminni inatsisaasut allanngortinneqarnissaasa pingaaruteqalernerat eqqartorpaat. Naligiissitaasumik inuunissaq taavalu kalaallit qallunaallu pisinnaatitaaffiisa assigiissuunissaat tunngavilersuutigineqarput. Aammattaaq tikinneqarpoq atuartitaaneq ilinniartitaanerlu pitsaanerulertariaqartut. Kalaallillu naligiissitaasutut inissisimalissaguni tamakku namminneq akilertariaqaraat. Aatsaammi taamaalinikkut naligiissitaaneq anguneqassammat. Ilaat isumaqarput anguniagassaq unaasariaqartoq, tassa nunatsinni inatsisit kalaallinut qallunaanullu assigiimmik atuutissasut. Taamanikkut imaammat qallunaat immikkut kalaallillu immikkut inatsiseqarnerup tungaagut inissisimallutik. Eqqartorneqartut ilagaat naammaginanngitsuusoq kalaallit qallunaallu assigiimmik suliaqaraluarlutik aningaasarsiaasa assigiinnginnerujussuat. Grønlands Styrelse, tassa Naalagarsuit, nunasiaataanerup nalaani ima pissuseqarsimapput kalaallit imminnut apoqaaffigisinnaasaannik immikkut aqutsinerup, inatsiseqarnerup aningaasaqarnerullu tungaatigut aaqqiisarnerat inissiisarnerallu takornartaanngimmat. Taamanikkut landsrådit marluupput suleqatigiinngitsut. Kalaallit ilaannut qallunaat inatsisaat atuutsinneqarput. Taamaammallu kalaallit ataatsimoorlutik nunasiaateqartunut illuatungiliussinnaasimanngilat iluminnili assortuuttussanngorlugit inissitsiterneqarlutik. Kalaallit sinnattoqisaligaat anguniagaallu naligiissitaalernissamik isuma 1953-imi piviusunngortinneqarpoq nunatta nunasiaataasutut inissisimanera taamaatillugu qallunaat nunaannut kalaallit pisortatigoortumik naligiimmik innuttaalernerisigut. Tamatuma kingorna ineriartortitsineq sukkaqaluni aallartitinneqarpoq. Naligiissitaanerup aqqani kalaallit politikeriisa akueraat pissaaneqarnerit silarsuaanut iserluni taakkunanngalu qulangersimaneqarluni ineriartortitsineqassasoq. Tassuunakkut anersaakkut tarnikkullu suli annertunerusumik pissaaneqarnernik pitarneqarnissaq aqqutissiuunneqarpoq nutarsarneqarlunilu. Tamannalu suli ullumimut ingerlavoq imaammat nunasiaataanermit kingornussat pissaaneqarnerit aaqqissuusseriaasiat kulturiallu atorlugit kalaallit ingerlatsiuarmata. Aggu Lynge, inuusoq 1899, Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorpoq 1924-mi. Nuummi kommunerådini sysselrådinilu ilaasortaasarsimavoq, kingornalu aamma landsrådimi. Taava 1953-imi Aggu Lynge Frederik Lyngelu kalaallini siullarsaallutik Folketingimut qinigaapput. Ukiut 100 matuma siornatigut, tassa 1899-imi Aggu Lynge inunngorsimavoq. 1915-imi ilinniarfissuarmi ilinniartunngorami malunnarsereersimavoq Aggu Lynge pikkorissuseerujussuusoq atuaqatiminilli unammillerneqarsinnaanngitsoq. Ilinniarfissuarmi naammassimmat Danmarkimut ilinniariartortinneqarsimavoq. Uteramilu aamma ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorsimalluni inuusuttunullu tassani aamma suliniutai aallartissimallutik. Ilinniarfissuarmi ilinniartitaminik inuusuttunik nuannarineqarsimaqaaq ataqqineqarlunilu. Massakkullu aamma inuusuttunut suliniutai tamaasa taakkartussagaluarukkit piffissaq annikippallaarpoq oqaluttuarissalluni. Piginnaanertoorsuugami ilinniarfissuarmi ilinniartitsisuunerma saniatigut aamma meeqqat atuarfianni ilinniutissanik amigaatigineqaqisunik aamma suliaqartarsimavoq, soqutigisarisimavaami aamma kalaaleqatimi atuartitaanissaat taavalu aamma ilinniartitaanissaat. Tamakku saniatigut taalliornermik atuakkiornermillu aamma suliaqarsimavoq. Tusaamaneqaatigisaalu tassaavoq aamma atuakkiaani 1931-mi ukiut 300-unngornerat. Tassani eqqartorpaa kalaallit 2021-mi qanoq ikkumaarsimanissaat, tassalu tassani assilissatut erseqqilluinnartortutut takorlooreersimavaa qanoq inuiaqatigiit ineriartortinneqassanersut. Oqaatigineqartarpoq nipaarluusimasoq inuiaqatigiinnilu sassarterniartuunngitsoq, taamaammallu aamma sivisuumik kalaaleqatiminik ilisarineqarsimanngilaq, aatsaalli inerititamigut kalaaleqatiminik ilisarisimaneqarluarnerulersimalluni. Kalaaleqatimi ineriartornissaat inuiaqatigiit nutaanik inuussutissarsiuteqarlutik sulissutigissallugu pingaartissimavaa. Taalliamilu ilaanni aamma oqarluni inuiaqatigiit aalisarnerup napatikkumaarpai, aalisartoq inuit tikiffigiumaarpaat. Aggu Lyngep naalakkersuinermi isumai annertunerusumik 1930-kkunni aallartilerneranni ilisimaneqalerput, tassami nammineq atuagassiami saqqummersittakkaminni taqqissuutikkut isummat tappilluni annertunerusumik siaruartilerpai. Isummat nutaat, iternganik isornartorsiuinerit, taavalu kalaallit nunasiaataanermik, nunasiaataanerup kingunerisaanik inuttut nalikinnerusutut isigineqalernerat, taavalu aamma qallunaat nunasiaateqarlutik ingerlatsinerat qununani saqqummiussortarpai. Taamaakkamilu aamma inuiaqatigiinni tamanna tusaamaneqaatigalugu. Aggu Lynge oqaluttuarisaanermi nutaanerusumi politikeriuvoq qaqutigoortoq, nunatsinnili kalaallit politikerit ikittuinnaat aamma taamatut qaqutigoortuullutik massakkumut tusaamaneqalersarput.